Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo, apa kabar? Selamat datang di channel Mas B. Jumpa lagi dengan saya Pak Beni Firmanto dengan semangat yang sama, semangat belajar untuk mempelajari Indonesia. Pada pertemuan ini Pak Beni akan menyampaikan tentang muatan lokal bahasa Jawa pada kelas 3, yaitu ulangan 1, ulangan siji. Pak Beni pakai buku Wasis Bahasa Jawa kelas 3 gitu. Wasis Bahasa Jawa kelas 3 penerbit Erlangga. Ya. Sebelum memulai pembelajaran ini, mari kita berdoa menurut agama dan kepercayaan masing-masing. Berdoa dipersilahkan. Selesai. Tujuan pembelajaran pada hari ini adalah dengan menonton video ini, siswa dapat mengidentifikasi teks cerita secara lisan dan tulis dengan benar. Setelah menonton video ini, siswa dapat mengidentifikasi informasi dari teks laporan hasil observasi. Ya, langsung ke materi yang pertama pada ulangan 1, yaitu wolasono kewan ing tetuwuhan lan sakpengmu. Semester 1 nggih. Sambil Pak Beni menjelaskan ini, boleh sambil membuka bukunya. Jadi nanti ketika Pak Beni memberikan tugas, kalian sudah paham mana saja yang harus dikerjakan. Ingat, Pak Beni kan sekali lagi jangan merasa keberatan dengan tugas. Pak Beni memberikan tugas itu supaya kalian mau belajar di rumah, tidak hanya bermain saja. Oke? Kewan ingon-ingon itu biasanya cenderung ke hewannya itu lebih ke lucu dan menggemaskan. Nah, lucu dan menggemaskan, kayata, kelinci, totorwelu, terus kucing, lovebird, utawa kutuk cilik-cilik. Gambar ing dhuwur iku mujudake gambar kewan ingon-ingon utawa kewan piara kesayangan sing lumrah diingu ing omahe dhewe-dhewe. Nah, awakmu ngingu sing ndi cah? Kalau Pak Beni ngingune mungkin cah lovebird. Nah, Pak Beni duwe lovebird loro. Saben manak mesti mabur lali, lawange gak ditutup. Nah, gak popo. Artinya iku duduk reje ini nggih. Aja lali nek duwe ingon-ingon dipakani mendino, aja sampai lali. Di rumah dipakani, kandange diresiki nggih. Nah, kaya Pak Beni jelasne mau, kewan-kewan iku lucu lan gemes nih, makane jenis kewan-kewan iki sering dipiara uang. Lah kok kutuk kok gemesne Pak? Lho, sampean deloken ning pasar atau ning dalan-dalan biasanya anak kutuk itu diwarnai merah, hijau, kuning. Itu lucu banget aja. Menurut Pak Beni itu lucu nggih. Next. Nah, Mangsulana pitakan-pitakan ing ngisor iki ana ing bukumu Wasis Basa halaman kaca loro. Nah, ning kaca loro. Kaca kuwi halaman iki, bukan kaca, tapi kaca loro, halaman loro. Nah, apa awakmu duwe kewan piara, duwe kewan kesayangan apa gak? Nah, lo tulisan duwe ora. Atau dijawab aja nggak apa-apa. Duwe apa kira-kira? Nah, Pak Beni kan burung lovebird, tak jawab aja lovebird. Duwe kewan apa kan jadi kesayanganmu? Manuk lovebird. Nah, kewan kesayanganmu saben dina kepakani apa? Tak pakani apa dan jenenge saya itu lupa lali Pak Beni. Pur lah, pur wes, pur ya. Jur ing ngendi papan turune kewan kesayanganmu? Nah, iki Pak Beni dalan ning kandang ning sanding omah mburi. Terus, nah, sawise
mangsuli pitakon kuwi mau, saiki awakmu ayo bareng-bareng maca teks cerita sing gegayutan karo kewan. Apa artinya Pak? Maksudnya piye Pak? Maksudnya adalah ayo maca teks cerita sing hubungane karo kewan. Biasane teks iku dijenengi karo sing arane fabel. Fabel kuwi cerita sing hubungane karo kewan sing duweni solah tingkah kaya dene manungsa. Lho kok bisa solah tingkah kaya dene manungsa, Pak? Iya, contohe. Kowe nate kewan ngomong kok gak? Nek cerita fabel, kewan itu dibuat saling berbicara. Lah itu lho si jenenge fabel. Terus, Pak, kowe tau teman mo gak antarane kelinci karo kura-kura kuwi balapan? Enggak to? Kura-kura kok jalane ngadeg kuwi ngerti po gak? Kene ngepin-ipin kae. Nah, kan enggak tau ngerti to. Kura-kura kuwi ning ndi mlakune mesti sikil papat ora nganggo sikil loro. Lah iku sing jenenge solah tingkahe kaya dene manungsa. Digawe ngono ben bocah kuwi menarik, seneng, tertarik lan bisa nyinaoni fabel. Biasane ning fabel kuwi kok ana amanatnya. Amanat itu adalah nasihat yang terkandung di dalam cerita fabel. Nah, jadi Pak Beni baleni malah nggih, Pak Beni maksudnya meleh, fabel iku mujudake cerita utawa dongeng kang nyeritakake panguripane kewan kang duweni solah tingkah kaya dene manungsa. Dadi cerita apa wae sing kuwi hubungane karo kewan karo kewan saling berbicara, padha-padha ngomong kuwi jenenge cerita fabel. Nah, kanggo luwih jelasne apa kuwi sing jenenge fabel, coba wacanen kanthi patitis teks cerita fabel ing kaca 2 nganti 4. Iki irah-irahane kucing lan truwelu. Nah, nek maca ora cukup sekali cah, wacanen kaping 7 utawa sampai ping 3 sampai kowe paham ceritane fabel kuwi mau, nggih. Lah kok ana hubungane karo tugasmu, makane iki diwaca sik. Sakwise iku banjur wacanen teks wacan bocah kaca 4 nganti kaca 5 sing judule Mbak Rahmi lan Buni. Mbak Rahmi lan Buni, nggih, dibaca. Terus gunane maca Mbak Rahmi lan Buni mau kanggo nggarap gladen 1 kaca 6. Nah, mangsuli pitakan-pitakan kang patitis miturut wacan Mbak Rahmi lan Buni ing kaca 6. Lah garapan berdasarkan bacaan Mbak Rahmi dan Buni. Oke, selamat mencoba. Ingat, silahkan dicoba sendiri terlebih dahulu. Semua jawaban sudah ada pada bacaan tersebut. Mencoba itu lebih baik daripada hanya diam dan menunggu jawaban. Oke. Next. Nah, selanjutnya kita akan mempelajari tentang mengidentifikasi unsur-unsur teks dalam cerita, atau bahasa Jawane ngidentifikasi unsur-unsur teks cerita. Nah, sebenarnya ada apa saja sih di dalam suatu cerita itu? Nah, berikut akan Pak Beni mencoba terangkan. Nah, unsur-unsur kang kinandut ing cerita, unsur-unsur yang terdapat di dalam suatu cerita. Unsur-unsur kan ono ing sajroning cerita itu ono 6. Nah, jadi ada 6 kan. Seperti ya, dengarkan ya. Yang pertama adalah tema. Nah, tema itu biasanya mewujudkan gagasan pokok. Tentang apa sih? Nah, tentang apa? Ceritanya tentang apa gitu. Bagaimana Pak cara mencari suatu tema dari suatu cerita itu, dari sebuah cerita itu? Baca. Nah, membaca tidak cukup hanya sekali, berkali-kali dibaca. Sebenarnya tentang apa sih? Tentang persahabatan, atau tentang permusuhan, atau tentang tetangga,
keagamaan. Nah, itu semuanya ada nanti jika kamu mau membaca. Kalau kamu tidak mau membaca, kamu tidak akan bisa menemukan suatu tema di dalam cerita tersebut. Nah, kemudian unsur yang kedua, unsur kaping pindho, kaping loro, yaitu paraga lan wewatekan. Paraga lan wewatekan. Napa Pak paraga niku? Paraga itu adalah tokoh. Tokoh yang terdapat pada cerita tersebut. Nah, paraga dan wataknya, dan tokoh dan wataknya. Nanti tokohnya siapa saja dan wataknya apa saja. Watak di sini ada dua, watak protagonis dan watak antagonis. Watak protagonis itu biasanya cenderung ke orang yang mempunyai sikap lemah lembut dan sikapnya baik, itu protagonis. Kalau antagonis, dia itu cenderung ke suka marah-marah, pokoknya pipi pakai marah, jahat, itu namanya antagonis. Kemudian unsur yang ketiga yaitu latar. Latar itu adalah tempat di mana terjadinya cerita itu. Nah, ini kalau mau mengetahui latarnya bagaimana Pak? Ya dibaca. Nah, jadi semua itu perlu yang namanya membaca cerita terlebih dahulu. Nek kamu membaca senyap itu kurang nyaman, silakan membaca dengan nyaring. Itu akan lebih bisa membuat kamu paham tentang apa sih sebenarnya cerita tersebut. Latar itu bisa berupa tempat, waktu, kemudian suasananya bagaimana. Nah, suasananya sedihkah, senangkah, atau bagaimanakah. Nah, nanti bisa kamu cari di dalam cerita tersebut. Unsur yang keempat yaitu alur. Nah, alur. Apa itu alur? Alur itu adalah rangkaian kejadian di dalam cerita tersebut. Rangkaian kejadian di dalam cerita tersebut. Alur itu ada dua. Alur itu ada dua, gitu. Alur maju dan alur mundur. Alur maju itu apabila cerita itu diawali dari perkenalan dan diakhiri dengan yang namanya penyelesaian. Diwiwiti dening tetepungan nganti kerampungan, dari diarani alur maju. Lene alur mundur kuwi terbalik atau sebaliknya, yaitu diwiwiti saka penyelesaian dulu lagi tetepungan. Kuwi jenenge alur mundur. Nah, alur mundur. Jadi ada dua, alur maju dan alur mundur. Kemudian nomor 5, unsur kaping 5 yaitu sudut pandang. Sudut pandang itu carane pencipta, bukan cipta sih, penulis. Nah, caranya cara seorang penulis dalam menaruh dirinya sendiri pada cerita tersebut, menaruh dirinya sendiri dalam suatu cerita tersebut. Sudut pandang itu juga ada dua, yaitu sudut pandang kapisan dan sudut pandang kaping telu atau katelu. Sudut pandang pertama dan sudut pandang ketiga. Sudut pandang pertama itu apabila di dalam suatu cerita itu ada kata aku, penulis menyebutkan aku di dalam cerita tersebut. Aku adalah anak gembala yang setiap hari suka mengembala kambing di gunung. Nah, itu namanya sudut pandang pertama atau kapisan. Kalau pengembala itu suka mengembalakan kambingnya di gunung, nah itu adalah memakai sudut pandang ketiga, karena dia tidak menggunakan kata aku, langsung memakai kata pengembalanya. Nah, itu perbedaan antara sudut pandang pertama dan sudut pandang ketiga, atau bahasa Jawanya sudut pandang kapisan dan sudut pandang katelu.
Unsur ke-6, unsur kaping 6 yaitu yang terakhir amanat. Amanat itu adalah pesan yang dikandung di dalam cerita tersebut atau mewujudkan pitutur yang pengen diutarakan oleh penulis di bacaan tersebut, di cerita tersebut. Itu namanya amanat. Jadi unsur-unsur yang ada pada cerita itu ada 6, yaitu tema, paraga, latar, alur, sudut pandang, lan amanat. Nah, saya coba bukaan kaca balik nih saya bukaan kaca loro nanti telu tentang kucing lan truwelu. Nah, ini termasuk cerita fabel karena dia menceritakan hewan yang berbicara. Coba kita baca bersama-sama nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Sawijining dina kucing dolan ing taman pinggir desa. Bebarengan karo iku truwelu uga pinuju ngenggar-ngenggar ati ing papan kono. Karone banjur ketemu ing taman kasebut lan enggal omong-omongan. Truwelu ngelingake marang kucing. Hei, cing, dina iki ra ana undangan saka Pak Singa jam 10. Pak Singa pengen sapa temon kelawan saking kewan ing alas rogan. Awakmu mengko budal karo sapa? Nah, si kucing kan kaget kan. Si kucing kaget lan enggal nyemori. Apa? Hei, truwelu, awakmu ki kudune menehi weruh aku sadurunge. Delok iki, wis jam 8 ngene lan aku isih durung tata-tata. Terus piye yen aku mengko ketemu kelawan Pak Singa kanthi dandan kurang trep? Yo telat pisan tekane. Aku isih durung siap-siap kok, Cing. Malah aku saiki sih arep golek pangan. Ora yen telat, umpama telat ngono ya mesti diendani to. Mosok ya ditinggal, acarane rak rerembungan bebarengan. Kucing ora mangsuli, nanging mung deleng truwelu kanthi mata mendelik lan ati getem-getem. Mangerteni kahanan kan kaya mengkono, truwelu enggal tumungkul karo nglurusake. Sepurane ya, Cing. Tak pikir awakmu wis mangerteni undangane Pak Singa ing sadurunge. Aku iki mau sejatine ya mung saderma ngelingake wae supaya dina iki awakmu ora lali kanggo nekani sapa temon kelawan Pak Singa. Si kucing panggah menteleng, ora gelem aweh pangapura lan malah nyentak marang truwelu. Halah, iku alasanmu wae. Ora ana gunane awakmu menehi weruh aku. Iku membuang wektuku wae. Ya wis, senajan aku lagi mangerteni, aku tak mulai wae saiki lan enggal siap-siap. Kucing banjur ninggalake truwelu kang isih tumungkul sedih ing taman. Kucing terus kelepat ngono wae tanpa mikirake maneh kepriye pangrasa atine truwelu kang keronta-ronta. Uga rumangsa getun lan gelo. Batine truwelu, "Yalah, tiwas tak takoni ngerti ngono mah ora usah tak elingke yen usanane kaya mangkene." Nah, jadi dari bacaan tersebut sing judule sing judule kelinci lan truwelu, saiki coba dah kira-kira temane apa kuwi. Temanya apa? Ya tentang persahabatan atau pemitraan, bahasa Jawa tentang persahabatan antara kucing dan truwelu. Kok persahabatan, Pak? Iya, karena mereka sama-sama bertemu di suatu tempat, kemudian saling berbicara. Niat truwelu yang baik mengingatkan malah dianggap tidak baik oleh si kucing. Meskipun begitu, truwelu dan kucing tetap bersama. Nah, sing kaping pindho yaitu paragan lan wewatekan. Sapa wae sing nek ning kono? Ya mung kucing lan truwelu. Kepiye wateke truwelu? Protagonis, dia baik hati mengingatkan. Kucing antagonis, suka marah-marah. Jadi gitu, nggih.
Lah saiki latar dah, latar utawa tempat mau neng di latare neng taman ing desa. Ya, ing taman jam pira jam 8. Piye suasanane sedih, sedih terlalu sedih merga kucing nesu, nesu delengnya malah nesu, nesu. Alore piye ta? Alur cerita kuwi diawali saka persahabatan antara kucing lan kucing lan terwelu lan kucing. Meskipun pada akhirnya mereka apa itu jenenge penyelesaiannya adalah marah. Jadi tetap diawali dengan perkenalan dan diakhiri dengan perpisahan, itu namanya alur maju. Kemudian sudut pandang di situ digunakan adalah sudut pandang ketiga. Karena apa? Di situ tidak ada kata aku utawa kata kulo. Ning kono nganggo kata kucing karo terwelu, itu jenenge nganggo sudut pandang ke telu. Lanjur amanate apa kok cerita kuwi? Amanate yaiku jaluk pangapura lan ngucapake matur nuwun iku wujudake babagan nang wigati. Dadi jaluk pangapura yen awakmu salah iki dan jaluk pangapura ora usah merasa benar. Lan ngucapake matur nuwun yen awakmu wis ditulung utawa diparingi kancane utawa diparingi bapak ibu sangu yang ngucapake matur nuwun. Nyapa merga iku mujudake babagan kang wigati, sikap yang baik, mewujudkan sikap yang baik. Ingat, anak-anak kelas 3, anaknya Pak Beni semuanya, apabila kalian merasa punya salah, segeralah minta maaf dan jangan lupa mengucapkan terima kasih apabila diberi atau dipinjami atau ditolong oleh seseorang. Jangan langsung pulang kelepat gitu saja, nggih. Mulut digunakan untuk berbicara hal yang baik, kaki dan tangan digunakan untuk melakukan hal yang baik pula. Oke, dari Pak Beni cukup sekian. Jangan lupa apabila waktu masih longgar, silakan dikerjakan Gladen 2 pada halaman 8 ya. Pada halaman 8 tentang wacan sing irah-irahane macan lan wewayangane. Macan wewayangane kokon aku iku goleki kayak mau dah goleki temane. Unsur-unsurnya apa wae di situ nih. Temane apa, paragon watake sapa wae, alure piye, terus latare neng ndi dan sebagainya. Tadi sudut pandange apa lan amanate piye ning wacan kuwi nggih. Akhirnya Pak Beni mengucapkan selamat belajar dari rumah dan terima kasih sudah menonton video ini. Semoga bermanfaat. Jangan lupa tetap patuhi protokol kesehatan, pakai masker, cuci tangan pakai air mengalir, pakai sabun dan air mengalir, jaga jarak dan jauhi kerumunan apabila tidak penting. Dari Pak Beni cukup sekian. Jangan lupa untuk tetap belajar. Oke. Semua tugas untuk bahasa Jawa tidak harus diselesaikan pada hari ini, bisa diselesaikan pada esok hari atau pada hari Kamis depan untuk yang merasa masih keberatan. Yang jelas semua tugas harus sudah terkirim dengan baik. Berlatihlah disiplin dengan dimulai dari mengerjakan tugas-tugas dengan baik. Dari Pak Beni cukup sekian. Terima kasih waktunya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.